Цундела масал дала доккху Дала: «قل يحييها الذي أنشأها أول مرة». Ахьа дӀаала, я Мухьаммад, дуьххьара и хӀумма яа йоцчух, и оцу хьолехь а вина, цунах тера цхьа а хӀума доцуш, шех кеппара Дала оццул хаза и хьал кхоьллина волчу Дела ницкъ бу ала, юханехьа хьакхор. Кхечу меттехь Дала Къуръан чохь: «Ша ницкъ кхочуш ву-кх, боху Дала, أن نسوي بنانه», цуьнан пӀелг, хӀора адам пӀелг буьхьигаш тӀера и хьалагӀатто, отпечаткаш. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа бай дуьненан Ӏилманашна ха ца хиъна, хӀокху дуьненан тӀехь Дала хьа а кхоьллина долчу адам цхьанне де, хӀора пӀелг отпечаткаш цхьатера йоцу. Массо а адам шен-шен отпечаткаш ю. Амма Къуръан чохь хӀетахь боху Дала: хӀора стаг ша ницкъ кхочур болуш ма ву, шен-шен отпечаткаш тӀе Ӏоьттина хьалагӀатто. Тахана керста нах муха бу? ХӀоранна вайна документ, паспорт лучу хенахь уьш оцу тӀе а Ӏуьттуш, шайна мила мичахь ву, цо куьг лелийна меттиг шайна йовзийта гӀерташ бу уьш. Делалле кхача гӀерташ бу уьш, хӀайхӀат, ма гена ду царна. Ма гена ду царна, шаьш Ӏаш болу, вай Ӏаш долчу лаьтта тӀехь. АллахӀ мулке кхача. АллахӀ паччахьалле кхача. АллахӀ Дала адаман Ӏилманаш делла, уьш кхеташ хилийтархьама. Амма АллахӀ Дала вай дакъаза дахархьама ца делла. И Ӏилманаш АллахӀ Дала делла вай кхиамаш байтархьама, вайга хӀокху лаьттахь тӀаьхьо яйтархьама. Амма адам тахана дакъаза даьлла. Муха? АллахӀна билггал дуьхьал даьлла адам, уьш хьалха а ма хилла, и даьӀахкаш дӀасаккхуьйш. Муха денйийр ю Дала даьӀахкаш? Я къаелла дӀайовла йолу бохуш. Амма АллахӀ Дала ден ву-кх. Хьо хилла а воцуш, хьо хилийтинчу Далла хала дац хьуна юха хьо хьакхор. И Убай бин Халф, Делан неӀалт хилла цунна, цунна хьокъехь и аят доьссина, и Убай бин Халф мила ву аьлчи, Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен туьрца вийначарах цхьаъ ву иза. Ухьуд дийнахь, Ухьуд гӀазотехь. Цу дийнахь Убай бин Халф, онда стаг хилла иза, буьрса батӀалла хилла иза, катухуш онда ницкъ болуш хилла иза, шен говра тӀехь цамза хьалаьцна мохь хьекхара цо: «Мичахь ву Ӏабдуллахь кӀант Мухьаммад, шена хьаваий, бита шена цуьнца некъ, ша отур ву иза», бохуш мохь хьоькхуш вара. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуна хаийла лераме вежарий, Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, майра стаг хӀокху лаьтта букъа тӀехь хилла вац шуна. Цу дийнахь Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьоькху мохь хезира, цо мохь туьйху шен асхьабаш, бита цунна некъ шена тӀекхача, шена вита и тахана. Хьовсийша оцу дена. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул буьрса кайолуш волуш волу, чӀогӀа ву ша бохуш волу Убай бин Халф, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен кадел тур тоьхна, цо вийна иза, Убай бин Халф. Баккъалла а оцу дийнахь Элчано, Ӏалайхиссалам, шен туьрца вийначарах ву Убай бин Халф. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен тӀехь и санна майра стаг хилла ма вац. ГӀазоташкахь, массо а меттехь бакъдерг дӀаалар тӀехь, и бакъдерг дӀадахьарна тӀехь, вай Мухьаммадал майра а волуш стаг хӀокху лаьтта тӀехь хилла а вац шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча асхьабаш олуш хилла-кх: «Валлахи, муьлххачу меттигашкахь тӀом болабелчахь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо тӀом бечу метте цунна улле хӀотта ваьхьаш волу асхьаб шайна юккъехь гӀаравалар майра стаг ву», олий. СубхьаналлахӀ. И Мухьаммадан улле кхача ваьхьаш волу стаг а майра хетара шайна тӀам юккъехь. Цкъаллиг цкъа тӀехьа сецна а воцуш, даим дуьхьал хьалха лаьтташ вара Мухьаммад бакъдерг дӀадахьарна тӀехь. И Мухьаммад ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьалха ваьлла волуш ву. Цуьнан уммат ду-кх вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Цо вайга хӀара ислам дин деана-кх. Атта деш, паргӀат деш, вай кхетийта. ХӀара ислам дин Дала даз ца дина шуна вай ворхӀош тӀехь. Вайна хала ца дина шуна хӀара ислам дин. Атта деш веана ша ма аьлла Элчано. ХӀара даздинчарна къематчу дийнахь АллахӀ Дала даздийр ду шуна. ХӀара даздинчарна ислам дин. Яъни, мала дай боху дац, и даздар хӀун ду, стагана доцу хӀумаш тӀе а теӀош нах вахьтаӀабар бу. Церан ницкъ ца кхочуш долу хӀума тӀекхоьссар ду адамна. Тахана жехӀлаллица, Ӏилма кӀезиг хиларца дуккха а тобанаш яьржина, такфир олу царах, керстанал олуш. Атта бусулба стагана керста ву олуш нах баьржина. ЖехӀлал йоккха хилар ду иза. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан манхӀаж ца хилла шуна, стаг я керста валахь, керста ву олуш ца хилла цо цхьа. Мушрик, керста волуш волу керста стаг я, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша цхьаъ хьа а ваккхий, хьо мушрик, хьо кафир олуш, гӀиллакх ца хилла Элчан. ХӀунда: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала ма доккха гӀиллакх долуш ву хьо, АллахӀ Дала цуьнга аьллина дела. Хан ма атта олу бусулбачу наха вовшийн керста.